Bak sana neler getirdim. Hepsini bir güzel yersin. E mi hoca anne? Hı. Al bakayım. Oh. Güzel değil mi? Biraz sular bakalım. Artık kollarım da derman. Gözümde yaş kalmadı hoca anne. Benim oğlum, ağa oğlu. O sümbül cadısı yüzünden daha babasının yüzüne bile bakamadım. Tam cadı karısı geberip gidecek. Seymenimin gözü bizi görecek derken kalktı bu karı geldi Amerika'dan. Nasıl olsa barınamaz. İki günde kaçar dedim. Yazdım, çizdim, okudum, üfledim. Gelin gebe kalmış. Gelinliği de gebeliği de batsın ona. Arka üstü yürüyesice. Bak hoca anne. Benim gücüm artık bu işe yetmiyor. Bu davayı sen halledeceksin artık. Ben benden geçmeden sen halledeceksin. Bu sevdaya düşmeden önce elim, ayağım, gözüm vardı. Ben unuttum benden öncesini. Kör, sağır, kötürüm oldum. Oğlum babasının evinde yanaşma gibi büyüyor. Ben kocam olacak o yılan herifin elinde eriyorum. Bittim, geberdim. O gelini de, karnındaki biçi de yok edeceksin. Nenemsin, ebemsin. Anam ölüp giderken sana emanet etmedi mi beni? Bir dediğini iki etme, yokluğumu aratma. Onu her bir kötülükten koru demedi mi? Madem sen buraların en soluğu kuvvetli anasısın. Bu işi benim için yapacaksın. Duydun mu beni yapacaksın. Merhaba anne. Zeynep nerede? Biraz ateşi var. Uyuyor. Ben üzerimi değişeyim. Seyhan gitti mi? Gitti. Seni kırmak istemiyorum anne. Ama bir daha böyle abuk sabuk bir şey yapmadan önce benimle konuşacaksın. Yoksa unuttun mu? Asmalı yüzüğü sen takmıştın bana. Sağ ol. Hadi soğutmayın. Ben tokum. Siz başlayın. Bu evde kuralları ben koyarım Bahar. Bana sakın bir daha emrivaki yapma, olur mu? Hele yabancıların yanında. Yarın sabah Yaman'ı ara ve rahatsızlandığını söyle.